Hola. Hola. Soy Ale. Todos ya me conocen, o la mayoría. Estas son las mañanitas para Leo Morales, que se lo prometí porque lo quiero mucho. Espero que siga cumpliendo muchos años más. Te quiero mucho, Leo. 15 primaveras se cumplen solo una vez. Te lo digo por experiencia propia. Y espero que te la pases muy lindo hoy, mañana y todos los días. Estas son las mañanitas que cantaba el rey David. Hoy por ser día de tu santo, te las cantamos a ti. Despierta, Leo, despierta, mira que ya amaneció, ya los pajarillos cantan, la luna ya se metió. Qué linda está la mañana en que llego a saludarte. Venimos todos con gusto y placer a felicitarte. Ya viene amaneciendo, mira la luz del sol, y que tengas un cumpleaños muy feliz hoy. Bueno, feliz cumpleaños, Leo, sabes que te quiero mucho, eres un chavo súper genial, te quiero, gracias por tu amistad, que te den muchos regalos, sabes que aquí las Believers siempre te apoyamos, y pues gracias por ver el video, por apoyar a Leo hoy, porque es su cumpleaños, porque ha de estar muy feliz con todos sus regalos, sus mensajes y todo. Recuerden, sean felices, felicidades, Leo, los quiero, paz y amor, bye.